Swengere! Netonze nsonyiwa. Oli kubona olwaido wankubiira eisimu kituufu aye wajiira okunkubira nga ndi ku mulimo ndivuga kasitoma ate kasitoma oyo wantondo mm. Tosobola kugema muntu yena yena ng'oli muvuga so nsaba onsonyiwe Winnie. Nze hmm? Naakuba eisimu yalira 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 wadeema agigema tiri kusonyiwa. Winnie ekyo ki nsaba ontegeere bulungi wakubye omulundi mulala mm. Era ni gwe ndi kwetonda nti nsonyiwa. Tiri kusonyiwa tisobola akuba eisimu notangema. Aye Winnie ndi n'ekibuuzo kweri wandikiriza mutima mulungi? Mm. Nze mwene tininze akoba nti buti ndikiriza. Ah, nze ku byonkola byona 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 mbona nga tikyotegeeza. Niwe oli mu nsobi eh? Niwe gwe nakubiira isimu kale kituufu nakubye mulundi mulala aye nakukubiire wadeemaagema mu kifo ky'okwetonda weewozeeku bulungi kairi oli kwira mu kumbuuza gabuuzo go. Anti neetonze aye toli kuntegeera hmm. Hmm? Winnie tiwakandikiriza enaku isatu leero ti lwakusatu leero ni lwe tuli kubala olwokusatu ayo idi emirundi gye nankeetonda emirundi 18 nga ndi kwetonda mu naku isatu aye nteeberezaamu omwezi we gunaaba nga guweireku naaba neetonze emirundi emeka kati nze kyange nze mwene ninze eyakwegomba era nakwekwanira aye kyendiibona Winnie ti ebintu bino tubireke tubiveeku. Hmm? Kubireka otya? Aa nze yendiibona tibigyaba birungi Winnie hmm? Kubanga wenkuba esimu byaba bivumo wentakukubira byaba bivumo wendidaano ate naaba kubunkenke kwoza misango aa ntalwala pressure ntafa nga nkaali mwana muto Winnie maze obibona era ndidukira ekigambo kye wankoba nti noonye grade yange Winnie kanoonye grade yange aa.